Hello สวัสดีครับ Good afternoon everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเข้ามาแล้วนะฮะเข้ามาเยอะๆเข้ามาก่อน say hi ได้นะ afternoon นะครับ happy ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์ yes เข้ามาหน่อยครับจะได้อยู่ใน Zoom ด้วยกันวันนี้เดี๋ยวเรามานั่งฟังเรื่องอะไรนะAdjective หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วไม่ได้เช็คตาราง yes โอเค yes เข้ามาแล้วใครทีม present ยกมือให้อาจารย์หน่อยครับสำหรับใครที่ stand by หรือว่าเข้ามาแล้วyes นิดหนึ่งนะฮะ yes ให้ไม่ส่งเมสเสจมีการเคลื่อนไหว yes เข้ามาได้ครับ yes that's it นะครับยกมือได้นะครับ show me your hand if you are presenters for the day of the day น่าจะอย่างนะครับเดี๋ยวเราเพื่อนเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้สิบกว่าคนฝนตกไหมครับใครอยู่บ้านบ้างมีคนอยู่หอไหมฮะไม่ตกนะคะ ไม่ตกเหรอเสียงดังฟังชัดน่าจะเคลียร์ขึ้นyes เข้ามาได้นะครับเข้า Zoom แล้ว yes ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะต้องเช็ค attendance นะฮะตอนนี้เข้ามาแล้ว20กว่าคนนะครับก็เซกเรามีทั้งหมดกี่คนนะ เป็นเซกที่เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของคณะ นั่นเองนะ Okay right it's time for you to check attendance here นะครับใครพร้อม check attendance บ้างยกมือขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวขอมือคน present นิดหนึ่งได้ไหมครับเข้ามาแล้วยังยกมือค้างไว้เลยนะครับน่าจะ9 ถึง 10 คนคิดว่านะครับ636604เดี๋ยวไอมาก่อนแป๊บหนึ่งนะ presentation ยกค้างไว้เลยนะครับ636 present ไม่มีอะไรมากนะครับพูดไปเลย don't worry 605ยกกันเลย630ชาริดาขอเลขด้วยนะครับเดี๋ยวนะสุ1 2 3 4ประมาณ5 คนใช่ไหมครับที่เข้ามาเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนก็ได้โอเคนะครับเดี๋ยวค้างไปก่อนนะ5 คนนี้092 okay good all right it's time for you to check attendance right your name and ID student into the line group 1 2 3 go จัดไป attendance check นะครับเช็คก็มาเลย
ฮะมีไหมฮะกี่คน636 604 605 630 092 650แล้วก็625ใช่ไหม625นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนทั้งหมดกนกพรขอเลขด้วยนะครับยกมืออยู่หรือเปล่านะ576 ค่ะ 576โอเคมีไหมฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 students here presentation 629 ด้วยค่ะ 62910 คนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคยกมือค้างไปเลยนะครับตลอดทั้งเซสชันเพราะเราต้องไปทำ cap vocabulary of the day อีกครั้งหนึ่งนะยูเช็คชื่อเข้ามาได้ครับเช็ค attendance check นะครับพิมพ์ชื่อสกุลไม่ใช่พิมพ์ชื่อแล้วก็ ID 3 ตัวหลังแค่นั้นนะยู alright attendance check 56 คนนะครับ57ประมาณนั้นเข้ามาได้เลยนะครับ I think it's time team present พร้อมหรือยังพร้อมนะฮะ Are you ready for today ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราoff sharing ก่อนนะครับเดี๋ยวถามเพื่อนก่อน เพื่อนพร้อมฟังหรือเปล่านะฮะใครพร้อมฟังเพื่อน listen to those of you who ready to listen for your classmate presentation today just say I'm ready I'm ready เข้ามาครับผมนะ I'm ready จะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อน present หน่อยหนึ่ง ready ให้ครบสักกี่คนดีตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ50 กว่าคนนะครับครึ่งเดียวพอสัก30 คนพอ ต้องเป็นกำลังใจนะเพราะวันที่เรา present เขาจะได้ ready ให้เราด้วยนะ alright 10 คน stand by ยกมือค้างไปเลยนะครับทั้ง sessionโอเคready กันเข้ามาแล้วคิดว่าน่าจะได้ละ alright I'm going to stop sharing here and just ready for your presentation 1 2 3 goมาแล้วนะครับงั้นก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ 1 2 3 go Good afternoon, everyone. The topic of our presentation is the adjective, adverb, and comparison. So let's start with an adjective. An adjective describes or modifies nouns and pronouns in a sentence. Let's take a look at the position of the adjectives. Adjectives are usually placed before the nouns they modify. For example, a charming girl or a skinny dog. They can also come after verbs like to be or linking verbs such as become, seem, look, smell, for example. The lifestyle was a while, or you look tired. Then I like to tell you the 7 types of the English adjectives that you should know. First one, descriptive. Descriptive adjectives are used to describe nouns and pronouns. Words like beautiful, silly, tall, or annoying.
These adjectives add information and qualities to the words they are modifying. Here in example, the cat is hungry or the hungry cat. In both cases, the word hungry is an adjective describing the cat. Second one, quantitative. Quantitative adjectives describe the quantity of something. In other words, they answer the question how much or how many. Numbers like 1 and 30, so are more general words like many, half, and a lot. For example, 3 students came to class late. Next one, demonstrative. Demonstrative adjective describe which noun or pronoun you're referring to. These adjectives include the words this, that, these, those. For example, those flowers are healthy. Next one, possessive. Possessive adjectives show the possession. They describe to whom a thing belongs, like mine, his, her, our, their, your. For example, his cat is very cute. Interlocutive. Interlocutive adjectives are words used to modify the nouns by asking questions. These adjectives are which, what, whose. They must be followed by a noun or pronoun. And for example, which color is your favorite? But it's not which is your favorite color. Next one, distributive adjectives describe the specific members of a group. These adjectives are is, every, either, neither, and are always followed by the noun or pronoun they are modifying. For instance, either side of the liver is safe. Last one, proper adjectives. Proper adjectives are adjective form of the proper nouns. For example, Shakespearean sonnets are easy to comprehend. Yes, let's move on to the adverbs. Adverbs are considered as one part of the speech along with noun, verbs, and adjective. An adverb can be a word or expression that modifies verbs, adjectives, or other adverbs, determiners, clauses, prepositions, or even a whole sentence. Next on position of adverbs. Adverbs are usually placed closest to the word it is modifying, which can be put into 3 categories. First, the front position. The adverb is placed before the subject of the sentence, mostly followed by a comma, giving more information in advance to set a scene for an action that follows. For example, eventually I found him cheating on me. Second, the mid position. The adverb in this position is closely connected with the verb, generally placed immediately before it. For example, in this sentence, his opinion rarely influenced the public. But if there is an auxiliary verb, the adverb is placed between the auxiliary verb and the main verb. So for instance, she resolved she would never see him again. In the case there are 2, it is placed between the 2 auxiliary verbs. For example, this operation has never been performed in this country. And lastly, the end position. In this case, the adverb is placed at the end of the sentence. This is the most common in adverbs of manner. Adverbs of manner, frequency, and time. See, for example, her manager worked in a project very efficiently. Now let's move on to the types of adverbs. There is adverbs of manner. An adverb of manner will explain how an action is carried out. For example, the car rapidly accelerated. Next, adverb of place. An adverb of place will help explain where an action takes place. Adverbs of place will be associated with the action in the adverb in a sentence, providing context for direction, distance, position, and movement. For example, Lisa sat next to her best friend. Moreover, we have adverb of frequency. Adverb of frequency are used to express how often something occurs. Adverbs of frequency can be split into 2 groups. The first one is adverbs of indefinite frequency. They're terms that can have unclear meaning as to how long or often something occurs. For instance, I rarely have to work overtime. Second, adverbs of definite frequency, which are more clearly stated and will usually be placed at the end of the sentence. An example is, she shops at the Korean market in the town weekly. Next, we have adverb of time. Adverb of time will, while seemingly similar to the adverbs of frequency, provides information when something happens instead of how often or how long. So an exhibit is, I recently lost my keys. And last but not least, adverbs of degree. An adverb of degree states how much or to what extent or degree something occurs. For instance, I'm extremely grateful for my fortune.
Prefixes and suffixes. Prefixes and suffixes are a group of letters that are added in a word to change its meaning. Prefix and suffix can be useful for new English learners as they can help them build their vocabulary in quick time. Suffixes to form adjectives. Suffixes go on the end of words. They change a word from one part to another, such as noun to adjectives or example. The professional secretary was very helpful. She immediately understood what I needed. The word professional comes from profession and not NAL, and helpful comes from help and full. Here is the common adjective suffixes, such as able means ability, ICX mean quality or relation, full mean having a characteristic, if mean having the quality of. Next, we have prefixes to form adjectives. Prefix go at the beginning of words. Example, companies don't like to work with dishonest employees. The word dishonest comes from honest and this in front of them. Here is the most common adjective prefixes, such as il, in means not or opposite of, this means not or opposite of, and trans means across. Spelling rules for il, in. First, use il before starting with L, such as legal to illegal. Second is for words starting with R, such as rational to irrational. Third one is use im for words starting with M or P, such as mature to immature and polite to impolite. And the last one, for other adjectives, use in, such as convenient to inconvenient and active to inactive. Here is the suffixes to form adverbs. Adverbs add information to verbs. For example, Ryan carried the box carefully. The word carefully comes from careful and ly. Here's the most adverb suffixes. There are 3 of them, including ly, words, and wise. And next is comparison. Adjectives and adverbs can be used to make comparison. They are used to show what is different or similar about 2 or more things. And there are 3 degrees of comparison, which are positive degree, comparative degree, and superlative degree. The first one is positive degree. Positive degree is an adjective or adverb that doesn't make a comparison with anyone or anything, but it has some quality above average in general sense. Those adjective and adverb is considered as a positive form. For example, Tom is tall. In this sentence, the word tall is an adjective telling us how Tom is. There is no other person or things in this sentence used to compare Tom with, and this comparison is called positive degree comparison. There are 2 more comparisons with the positive form of the adjective words. The first one is comparison of equality, and the second one is comparison of inequality. Comparison of equality is used to show that 2 things or people are the same, or it can be said that there is no difference between the subject and the object. There are many ways to form the comparison of equality, which depends up to what the speaker wants to describe for comparison. Next slide, please. First, the structure of as and as, formed by putting an adjective or adverb that you want to compare between a word as. For example, this pencil is as long as that one. From this sentence, a word long is an adjective between the word as. So it means that there are 2 pencils of the same length.
The next structure is the structure of as much as or as many as, formed by putting a noun after a word much or many between the word as. There is a condition for the choice of words. If a word between as is an uncountable noun, you have to use a word much. But if it is a countable noun, you have to use a word many. For example, she has as much money as her friend. You will see that the word money is an uncountable noun. You have to use much in this sentence. And the meaning of the sentence is she and her friend have the same amount of money. The last structure is the same plus noun plus as. It can be formed by putting a phrase the same before a noun, then followed by the word as, if the subject is singular, such as they are the same height. This sentence has a phrase the same before a noun height. You will see that a noun is not followed by a word as, because the subject of the sentence, they, is a plural. So the meaning of this sentence is the first person's height and the author's height is at the same level. For the comparison of inequality in English is a comparison of adjective or adverb of human, animals, and things in different inequalities, such as the different height, the different length, and the different shape, and so on. By saying that it is the process of judging that one thing is more or less superior than another, by using adjective, adverbs, and noun to show that two things are not equal. Next slide, please. There are two structures as follows. First, the subject plus verb to do or verb to be plus not plus verb plus add plus adjective or adverb plus add. In short term, it could be called not as. In addition, you can change not as to not so as and then follow the same structure. For example, she does not look as friendly as her father, or he does not drive so fast as he did yesterday. Second, the structure is subject plus verb to do or verb to be plus not plus verb plus so plus much plus uncountable noun or plus many plus countable noun plus add. So you say that you can place many instead of much when you need to compare nouns that you can be counted. For example, I don't have so much money as you, or hen don't have so much many legs as buffaloes. Next degree is comparative degree. A comparative adjective is an adjective used to compare differences between two nouns, people, places, or objects. We use comparative adjectives to say that one person or thing demonstrates a high degree of a quality, which are formed either by adding er at the end of the adjective or placing more before it. So now let's talk about the formation of comparative adjectives. The first form is adding er at the end of the adjective. There's many rules, so let's see. One syllable adjectives generally form the comparative by adding er. For example, soft, softer, cheap, cheaper. The next one syllable adjectives that end in consonant, vowel consonant. Double the final consonant before adding er. For example, that, better. One syllable adjectives that end in e, basically just add r. For example, wide, wider, late, later. Moreover, two syllable adjectives that end in y that change the y to an I before adding er in the ending. For example, happy, happier, angry, angrier. The next form is adding more before the adjective. Most two syllable adjectives that does not end in y form comparative with more. For example, careful, more careful, worried, more worried. And the next one is adjectives which have three or more syllables always form the comparative with more. Dangerous, more dangerous, difficult, more difficult. The next form is irregular comparative. Here's the example. Good, better, little less, much more. But anyway, there are a few adjectives that are exceptions to the above rules. A few two-syllable adjectives can take either er or more. And here's the word example, such as common,
handsome, narrow, or simple. So now let's talk about use of comparative. The first one, just like other adjectives, placing before a noun. For example, a more intelligent child. And the second one, comparative, are very commonly followed by than in order to compare one thing with another. For example, New York is bigger than Boston. Moreover, than is often followed by other kinds of clause. For example, I think the portions were bigger than they were last time. And comparatives are often qualified by using words and phrases such as much, a lot, far, a bit, little, and slightly. For example, you should go by train. It would be much cheaper. And the next one, when we want to describe how something or someone changes, we can use two comparatives with and. For example, the balloon got bigger and bigger. And the last one, the before comparatives indicates a change in one quality is linked to a change in another. For example, the faster you drive, the more dangerous it is. And next is superlative degree. Superlative degree or the superlatives are very similar to comparative. It is used to compare more than two things to show which one of them has the least or the greatest degree of equality. For example, my brother is the tallest in our family. Tallest is a superlative degree and it shows that he is taller than anyone in his family. And Sunday is the coldest day of the month so far. It shows that Sunday is colder than anyone in the month, any day in the month. And now we know how to use superlative, and you may wonder how to form a superlative. In general, the superlative form of adjective or adverb can be formed by adding the before the word and then add the suffix est or s if the word has only one syllable. For example, tall will be tallest. But if the adjective has a consonant and then a single vowel and then a consonant spelling, you must double the final consonant before adding the ending. Like fat will be fattest, big will be biggest, sad will be saddest. And if the word has two syllables, you can either use est or you can either precede the word with most or least if the word has two syllables. For example, simple will be simplest, easy will be easiest, gentle can be gentlest, or most gentle is up to you. But if the word has three or more syllables, you need to put most or least preceding the word only. And be careful not to do double superlative. If you can use most gentlest, you can either go for the gentlest or the most gentle. And next slide, please. And there are some words that are irregular superlative form that doesn't follow the rules I said before. And these are the words that are shown on the slide. They are good or well, they will be best, badly will be worse, much, many will be most, little will be least, far will be farthest or furthest. All right, let's go to the last section, sample test. We have 10 very simple questions for you guys. Please feel free to answer and get through this together. The question number 1. A customer requesting a refund must be prepared to wait blank 4 to 6 weeks for the request to be processed. What is the correct answer? Somebody? B. Great job, guys. Okay. B again. Okay. We can see the verb is before the blank. So the answer should be adverb that modify the verb, right? And roughly is adverb. So the answer is B, correct. Okay, let's move to the next question, number 2. Many companies believe that nothing is ... than satisfying their customers. Which one is the correct answer? Okay, straight C. Yes, C is the appropriate answer.
more important because we can see then in the sentence, which is the comparative form. So more important is the correct answer. Okay. Okay, guys. At the question number 3, all of the applicants, Miss Kelly Belfort is considered to be the blank candidate for the job. What is the answer? C, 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 O, a lot of C, right? Okay, all right, thank you guys. We see that there is the before the blank, so the answer is superlative degree. The choice C is correct form of superlative degree, so the answer is CCAT based. Okay, next question, number 4. If you need ... information, please don't hesitate to contact me. Anyone knows the answer? Please comment down below. Wow, excellent. A. Yeah, A is the correct answer. We can see the blank before the word information. Information is a noun, so we need an adjective in the blank to modify a noun. Further and farther are both adjectives, but here's the difference. Farther is used when referring to physical distance, and further is used when referring to things which are not physical. So the best answer is further A. Okay, question number 5, please. Okay, the car salesman's performance was the blank in the region, so he got a raise. What is the answer? A. A. Great job, guys. Thank you. A again. A again. Okay. Okay, very easy, right? We see the before the blank again, so the answer must be superlative degree early. So the correct choice is A, highest. Okay, next question, number 6. My plays good or very good, but he sings so ... that I want him to stop. Yeah. Anybody knows this answer? Okay, 1B, 2B, 3B, 4B. Oh, okay, C. Yeah, C is the appropriate answer for this choice, for this item, because we need an adverb in the blank to modify things, which is a verb. Badly is the best answer. And why we don't choose very badly? Because the question is already half so. All right, question number 7. You can always count on Miss Cho as she is one of our most blank employees. What is the correct answer? C. Someone answers C. C again. Anybody? C. Okay. Okay. The answer is C because the dependable means someone who can trust or confide. So dependable is the make sense answers. Okay, next question, number 8. Every piece of the clothing displayed what design ... to her specifications. What is the answer for this one? Okay, 1B, 2B, 3B, 4B. Okay, yeah, and B is the correct answer.
We need an adverb in the blank to modify decide, which is a verb. So yeah, exactly, is the only one which is an adverb. Okay, we are gonna make it, guys. Question number 9. All commuters blank. The main highway to get to the center of the city will face delays of up to an hour today because of ongoing construction. What is the answer? C. Okay. C. C. Anybody? Someone will come, right? Okay, that's fine. All right, we can see the main verb on this sentence is will face. So after the subject must be adjective clause, and we know that the commuters is human. So the answer is C, using. Okay, let's go to the last question for today. For the president who has been under fire for the way he deals with Exxon Company, the ... thing is how he will be able to complete the ongoing economic restructuring without asking for any further sacrifices on the part of workers. Anyone knows the answer? All right, straight C, excellent everyone. Okay, the most appropriate answer is C, most challenging, because we need the in front of the blank, and as you know, the is considered as the superlative form. So using most perfectly fits. And why challenging is the best answer is we want to describe characteristic, not a feeling. Okay, and that's all for today. Please give a big applause to yourself, and thank you so much for your attention. Thank you so much for your attention นะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้วกันครับ ปรบมือนิดนึงนะครับ perfect เข้ามาครับโทษทีพิมพ์คำว่า perfect ก่อน perfect number 1 perfect นะฮะ to be number 1 นั่นเอง perfect นะครับ right good all right thank you so much for your presentation today I think is quite informative for review grammar core of adjective, adverb, and comparison. Is that right? Just because you can see like lots of some kind of questions for part 5 in complete sentence that test your ability to understand adverb or adjective, and that's it. Right? Good. สำหรับทีมพรีเซนต์ก็ไปส่ง PDF ไฟล์นะครับขอ PDF ลงมาใน LINE กับ Google Classroom ครับผมพร้อมหรือยัง ต้องเรียนแล้วนะฮะ okay so today class is all about like class number 5 so basically I just want you to practice listening for the TOEIC test first today we are going to listen for part 4 talks basically right okay so but before you need to listen right I'm going to show you some kind of activity here. The first activity is think about it, right? So we have 3 options here, right? So just choose only one out of 3. And if you want to speak up, just turn on your microphone and then share your idea to your classmate here. What do you think about the first one is perfectionist? Second one is allow yourself to make mistakes and then try not to procrastination. That's it. ลองมาฝึกพูดกันก่อนนิดนึงนะครับคลาสเราเฮฮาทีมพรีเซนต์ยกมือค้างไปเลยนะไม่ต้องเอาลงนะครับโอ้ย sorry
May I go first? Yeah. So what's your name? My name is Jarida 092, and All I right. would like to answer question B. B What do you boy. think about Mhm. what do you think about allow yourself to make mistakes? I think it's Mhm. very important to allow yourself to make mistakes because you can learn from mistakes. Mhm. For example, if you make a mistake in English and in your exam, I think that you're more likely to focus on your mistakes and you can like review your mistakes and see, oh, I've made mistakes because of adverbs. So maybe I need to read more about adverbs and try to relearn adverbs and stuff. So I think mistakes are sometimes beneficial in your learning process. All right. Thank you so much. Yeah, I do believe that sometimes we cannot control anything to be accurate all the time. So sometimes we have to learn something more from your own mistake. For example, like for some of you who did not confident in terms of grammar, so you can practice it first, and then you can learn from your mistake, and then you can develop it to be your perfections. Okay, good. Next one, Mime. Okay, teacher. Can Yeah. I answer the first question? The first What do you question. what do you think about the perfectionist? Yep. So I wanted to I want to tell you that I was be in that position first. In my point of view, on my point of view, I think perfectionist is the type of people or person who want to do everything in the perfect way, and there must not be any mistake on our work or what I did. So we do everything like a loop to make it perfect or try to make it to be near the perfect things, and I think it's hard to move on from that position. But if you can move on from that position, you will think that the world is so comfortable, and have you will meet a more relaxed in your life. All right, thank you so much for your idea here. So to me, I would say that perfectionist can be defined in different way. For some of you who prefer to be perfectionist, it's fine to do that, just because for some time we require someone to be perfectionist, just because it allows you to make something in hand. Is that right? But so for some people, it doesn't mean that it go for everyone else in this world, just because perfectionist is kind of a stressful thing that you need to consider which way that you can go or which way that you can pick up for the right thing for you, right? So maybe some people may think in a positive way, but some may think in a different way. That's it. Thank you so much มีอีกไหมฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งฟังนะฮะยาวๆวันนี้ All right. What's your name? Yeah, good. And the question C, what do you think C. about try not to procrastinate? I think we should try not to procrastinate because when you have a task, homework or work, you need to do it. Is your responsibility. And I heard the 5-second rule. They said count 1, 2, 3, 4, 5, and you do it now. Yeah, I think, yeah. So try not to procrastinate would be the best way. Is that right? Yeah. Okay, thank you so much for sharing your idea here. Yeah. This one might be really important to you know to allow yourself to do something for a better version of yourself. I mean, procrastination is a kind of thing that we frequent allow yourself to do so. To me, I would say that it's this kind of thing that we can procrastinate something, but in reality, it's this kind of thing that may have bad consequences later. I mean, once you did not do things that you have to do, right? So sometimes like
maybe it affects to the schedule or the things like that. But I would say that it's okay to postpone it for some reason, but it's perfect if you can manage everything in hand. Good. มีไหมให้อีกสักคนหนึ่งดีกว่าก่อนไปฟัง Can I answer B? B-boy, yeah. Okay. I am the one who always fear of making mistakes, and it is still my weakness until now. I usually show my weakness to my trainer during my internship by talking bad about myself, that I cannot do this or do that because I'm not good enough, because I fear to make some mistakes. So my trainer said this to me, that I am allowed to make mistakes because it made me stronger. Yeah. I see. So mistake is kind of a perfect thing. So everyone everyone has to face some mistakes in someone's life, right? So we can learn from it. That's it. มีไหมครับขออีกสักคนหนึ่งแล้วกันคิวสุดท้ายละสัก 4-5 คนพอ Teacher, I will go next. Okay. Which one do you choose here? My name is Comparative 090. I want to answer the question. What do you think about try not to be procrastinate? Because as it was written, try not to be procrastinate. I think procrastinating is something that you can only try. At least for me, can only try because I cannot stop procrastinating anyway. All right, good. Okay, so it's good, right? Okay. มีไหมครับหรือว่าจะไปฟังละใครพร้อมฟังให้พิมพ์ A ไม่พร้อมให้พิมพ์ B ครับผม หนูขอพูดเรื่อง ได้มา คนสุดท้ายแล้วเนาะโอเคนะครับ ขอลองค่ะขอลอง Alright, okay. I will talk about the perfectionist. I think the perfectionist is the hard workers, and they put a lot of the effort on building up or making such as fine works or scrupulous works, and they might intend to give the workers a pressure, or they might not. And also perfectionist is, I think the perfectionist is same as the leader. Is they could point out the mistake and probably lead the group as well. All right, thank you so much. Right, because I would say that people perspective toward this thing is kind of different. I mean, so you can say things differently, right? And you can think about perfectionist would be a positive or even negative based on your own experiences. Yeah, that's it. ไม่มีแล้วนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอวิกหน้าเดี๋ยวเราต้องรอ stand by คือพยายามให้เราแบบเฮฮาไม่ใช่เฮฮาหรอกฝึกนะครับฝึก speaking แต่จริงๆก็ relate นิดหน่อยนะฮะ just related to the way that you can practice your English to be better. Allow yourself to do mistakes if you can consider for some weaknesses for your English ability, right? But I do believe that all of you are quite good in English, so there is nothing to come up with any kind of mistakes much. But anyway, you can set realistic expectation and try to make it possible. That's it. ไปครับงั้นต้องไปฟังแล้วแหละนะครับไม่มีอะไรมากโทษทีเดี๋ยวเช็คเสียงก่อนนะยูยังอันนี้ไม่มีอะไรครับฟังก็ให้ดู tape script แต่ว่าจะให้ฟัง listening เนี่ยจะพยายามให้ฟังให้ cover 1 2 3 4นะครับแต่ละวิเราก็จะแบบฟังทีละส่วนไปนะฮะ1 2 3 4 1 2 3 4นั่นแหละนะเช็คเสียงก่อนนะยู
ถ้างั้นฟังยาวๆไปเลยนะครับถึง100 ข้อเลย 71 through 73 refer to the following instructions. Amy, it is your responsibility to check that the store is clean and well stocked for customers before we open for the day. Most importantly, I would like you to make sure that the proper price tags are displayed in front of their corresponding products. Customers get really confused and upset when the price of a product is displayed incorrectly. In the case that a customer ever does get displeased, please let me know right away so I can come and deal with the problem in person. Number 71. Where most likely does the speaker work? Number 72. What is the listener asked to double check? Number 73. When should the listener contact the speaker? Questions 74 through 76 refer to the following announcement. The town of Dayton is excited to announce the opening of a new community center. The center provides daytime activities for kids and adults of all ages. For the grand opening, the local band Summer Heat, led by Jim Nielsen, will perform a show in half an hour. Afterwards, attendees are encouraged to fill out a survey meant to judge the needs of local citizens. Thank you. Number 74. What is the announcement about? Number 75. Who is Jim Nielsen? Number 76. What are attendees asked to do? Questions 77 through 79 refer to the following talk. Good morning, everyone. Welcome to a test screening of our pilot for a new daytime sitcom entitled Once Upon a Romance. Your participation in this focus group is essential for assessing audience reception. This television show is meant to appeal to middle-aged housewives, and that is why you have all been selected. After watching the pilot, we will take you to a meeting room where we will conduct an in-depth interview that will help us gather your feedback and responses. Thank you again for your cooperation. Number 77. Who most likely is the speaker? Number 78. Who are the listeners? Number 79. What will the listeners do in a meeting room? Questions 80 through 82 refer to the following radio broadcast. This is a reminder that legendary soccer player Tommy Durrant will be signing autographs at Dave's Sports Shop at 1 p.m. tomorrow. You are encouraged to bring your own items, such as clothes or books, for Mr. Durrant to autograph. Also at this time, parents will be able to sign their children up for a summer soccer camp that will be run by Tommy Durrant. The camp is limited to 20 children, so anyone who is interested should sign up early. Number 80. What is the purpose of the broadcast? Number 81. What does the speaker suggest doing? Number 82. What does the speaker say about the summer camp? Questions 83 through 85 refer to the following introduction. As I'm sure everyone is aware, we have recently merged with another company that is located in India.
Now that we have become an international cooperation, we'll be sending a lot of our most vital data through unsecure email systems. According to the IT department, this is unavoidable. Unfortunately, this means we have to be very careful with what data we send through email. This afternoon, everyone must attend a seminar explaining the new procedures for what data can be sent via email. The rest will be sent using secure email. If you don't come to the meeting then, I will have to explain the same thing over and over again, and my schedule is too tight to do that. So, everyone should come to the first floor meeting room at 2:30 p.m. Number 83. What does the speaker mention about her company? Number 84. Why does the woman say, My schedule is too tight to do that? Number 85. What will they be sending a lot of? Questions 86 through 88 refer to the following speech. First of all, I'd like to thank everyone for attending the annual Bob Schilling Short Theater Festival. I'm sure you have all enjoyed the performances so far. The actors have put in many nights of rehearsal to bring you some excellent performances. Next up is the Bromley Actors Guild, and they will be doing Shakespeare's play, The Tempest. This is a play that is focused on the themes of magic and illusion. Remember, last year the Bromley Actors Guild won first place at this event, so you should look forward to seeing them perform this wonderful play. After the play finishes, we will have question and answer time, and you can get to know some of the members of the Guild on a personal level. Number 86. What is The Tempest about? Number 87. Why does the speaker say, Remember, last year the Bromley Actors Guild won first place at this event. Number 88. What will most likely happen after the film screening? Questions 89 through 91 refer to the following announcement. I'm sure you are all aware that the new line of cell phone cases and selfie sticks we released are selling very well. For some reason, though, our range of portable batteries are selling quite poorly. I wonder if the cost is too high compared to the other products on the market. We need to develop a strategy to start selling more batteries, so I've consulted with a marketing specialist in regard to changing our prices. This afternoon, we will have a conference call with them, so please come to my office after lunch and sit in on the discussion. Number 89. What type of products are being discussed? Number 90. Why does the speaker say, I wonder if the cost is too high compared to the other products on the market? Number 91. What will the listeners most likely do after lunch? Questions 92 through 94 refer to the following telephone message and order form. Hi, Susan. I'm calling about the office furniture we delivered to Harmons and Sons recently. They said their first floor looks really good, but they are going to need 20 chairs and 12 whiteboards for their boardrooms upstairs. They recently merged with another company, so I think they will have a lot more staff in their building soon. Make sure you check what we have in the warehouse. If we are missing anything, we need to order it today. Also, before you send the order, please have me sign off on it. As the manager, I need to sign all outgoing orders before they leave the office. Please let me know when you have the order prepared. Number 92. Look at the graphic. Which items need to be ordered?
Number 93. What does the speaker anticipate about the company? Number 94. What is the listener asked to do before making any orders? Questions 95 through 97 refer to the following talk and graph. Okay, everybody, thank you for coming in. I received the statistics for this year's software market shares. Although we are still in the top 4 companies, we need to work harder. Slightline Incorporated has just moved past us by 3% one year. We were much bigger than them last year. Analysts are suggesting that Slightline's success is because they give away a lot of free software updates after people buy their games. In the next quarter, we are going to begin to offer all of our expansion packs for free download. I think this can give us the edge we need and help us get back about Slightline Incorporated. Number 95. Which industry does the speaker work in? Number 96. Look at the graphic. What company does the speaker work for? Number 97. According to the speaker, what will the company do in the next quarter? Questions 98 through 100 refer to the following excerpt and chart from a meeting. Hello, everyone. Welcome to your first day at Valencia's Culinary Training Center. Your ability to combine cooking skills with health and safety procedures will be crucial for your future career. Here's our training schedule for the next 4 days. Today, we will work on basic knife skills and food preparation. This is an essential first step in becoming a skilled chef. For the rest of the week, each day, we'll have a different theme relating to the most important aspects of working in a kitchen. We have some celebrity chefs coming in who are highly skilled, and I'm sure you will enjoy working with them. One more thing to remember is we will have a special team lunch on Wednesday that will be prepared by everyone together. Number 98. What are the listeners training to be? Number 99. According to the speaker, what will the listeners enjoy doing? Number 100. Look at the graphic. On what day will the listeners learn food safety and hygiene? This is the end of the listening test. Turn to part 5 in your test book. End of recording. โอเคนะครับเบรกก่อน15 นาทีนะครับเจอกันอีกที45ครับทุกคนโอเค
Okay กลับมาเดี๋ยวขอ participation เบาๆก่อนนะครับแป๊บนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คนโอเคได้ ทีนี้เดี๋ยวขอ member นะครับทำ participation หน่อยขอ1คนอ่านฝั่งนี้นะครับแล้วก็3คนเฉลยนะว่าให้ลองให้เหตุผลดูว่าแบบทำไมอะไรเงี้ยนะ alright I just want you to volunteer here right okay the first one is read out loud here just only one person and then 3 students explain why we choose the correct answer here one I'll read โอเคไหมฮะใครบ้างยกมือค้างไม่ได้โอเคเปิดไมค์รอเลย4คนครับผมยกมือก็ได้ครับยกมือเพิ่มมาก็ได้ อ่านค่ะ รัตดา มาครับ105มาแล้วมีไหม ขออ่านค่ะ ขออ่านด้วย อ่านคนเดียวได้ฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะกี่คนนะเมื่อกี้ครับ งั้นเปิดไมค์เลยแล้วกัน alright ครบแล้วยังครบถ้าครบแล้วก็นะครับก็คือมีthe first one would be like you just read out loud here right and then the second student try to explain 92 93 and 94 the third student and the last student here okay 1 2 3 go Hi, Susan. I'm calling about the office furniture we delivered to Harmons and Sons recently. They said their first floor looks really good, but they are going to need 20 chairs and 12 whiteboards for their boardrooms upstairs. They recently merged with another company, so I think they will have a lot more staff in their building soon. Make sure you check what we have in the warehouse. If we are missing anything, we need to order it today. Also, before you send the order, please have me sign off on it. As the manager, I need to sign all outgoing orders before they leave the office. Please let me know when you have the order prepared. Okay 92 here ใครดู92อ่ะ สักครู่นะครับเดี๋ยวนะงั้นต้องเรียกคนที่ยกมือเวลา10 คนนะ so to those of you who raise your hand here 10 students right I'm going to pick like okay just pick แล้วกันนะครับ วิลาวัน634อยู่ไหมครับ92 92 here can you explain a bitไม่มีไม่เป็นไรนะครับ สุจินา 642 are you there ไม่มีเหมือนกันwhy นะฮะอาจารย์ขอตอบมา กี่คนขอ3 คนเรียนกันเลยดีกว่านะครับ stand by มาเลย3 คนไม่ยากครับก็คือคำตอบมีอยู่แล้วเราแค่เทียบเฉยๆ so you can compare right the answer the correct answer and matching with the like the text script here right okay 1 2 3 go 92ก่อนครับ92 here ค่ะขอตอบข้อ92นะคะin the conversation they say in the graphic they have like quantity in office tables and okay sorry okay from this in the conversation they say they are going to need 20 chairs and 12 whiteboards so the answer should be whiteboards and office chairs okay thank you so much so you can match right so once you heard something that as they require or they need some equipment or even furniture here right whiteboard and office chair would be what they want in this conversation okay good 93มาครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้ไม่น่าจะมีปัญหา อ๋อเหรอครับโอเคแต่ว่าตอนนี้เสียงมาแล้วนะโอเค clear 1 2 3 go What does the speaker anticipate about the company? The answer is B. They will have more staff in the building. You cannot notice from the they recently merged with another company, so I think they will have a lot more staff in their building soon. All right. This is the answer. Yeah. Okay, so this one would be like action ongoing. So basically, you need to understand the main idea first, right? But in a talk, you need to listen carefully, just because what they want, what they need, or what is expected to get it. It might be the answer here, right? 94 ใครดีมาเลย Okay. Okay. For the 94, what is the listeners asked to do before making any orders? The answer is B. Make sure the manager sign them. According to these questions, I think that this is a conclusion, like the last part, the last part of this story. So we have to focus on like also before you send the order, please have me sign off in it as the manager. So you cannot choose A because sign themselves, that means that the woman, I think, the employer, the employee or the woman will sign by herself. It cannot use it. So the best answer is B. Make sure that the manager sign them, and she is the Susan, and she is the manager, not Susan. All right, good. Thank you so much. Okay, for 94 here, what will happen next, or what the action plan that the conversation take place? I mean, the storyline, what you need to understand about the talk here, right? So actually, they say that I need to sign all of outgoing order before they leave the office here. So you need to understand first and then try to match it. Okay, that's it. ขออีก4 คนครับ next station ครับ next ขอ station อ่านค่ะ เฮ้ย สแตนบายไว้เปิดไมค์รอเลยครับถ้าอย่างนั้นสักครู่นะยูเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนขออีก3 คนครับมาเลยเดี๋ยวเรา move ไปทำพาร์ท 5 กันเดี๋ยวขอให้จบ100 ข้อก่อนนะอันนี้ใช่ปะ alright มีไหมมีใครresponsible for 95 96 and 97 ฮะ ชิวๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับให้ฮาพาร์ตี้แต่เหมือนอาจารย์อัธสิทธิ์ส่งรายชื่อใครที่ขอสกิปมีคนที่สอบโทอีกได้เกิน650ไหมครับสามารถแจ้งได้นะครับเราจะได้ exempt หมายถึงว่าไม่ต้องเรียนตัวนี้ไม่น่ามีไม่เป็นไรครับขอคน stand by อ่านครับ 1 2 3 go Okay, everybody, thank you for coming in. I received the statistics for this year's software market shares. Although we are still in the top 4 companies, we need to work harder. Slide line include has just moved past us by 3% one year. We were much bigger than them last year. Analysts are suggesting that Slide Line's success is because they give away a lot of free software updates after people buy the games. In the next quarter, we are going to begin to offer all of our expansion packs for free download. I think this can give us the edge we need and help us get back about Slide Line. Okay. All right, so who want to explain number 95 here? I would like to. Okay, yeah, go ahead. 1 2 3 go. Which industry does the speaker work in? In the conversation, she said, this year's software market share, so the keyword is software. The speaker work in computer software, yes. All right, so what we need to
Listen is that listen for specific detail or information, and you can get the answer right away. All right, thank you so much. Next one, 96 here ใครพร้อมเปิดไมค์เลยนะครับ มีเปล่าไม่มีเดี๋ยวเลิก4:30นะโย นะฮะรีบทำเซสชันนี้ให้มันจบนะครับ คนละข้อ2ข้อไม่ยาก96 and 97, and then we're gonna have like 4 students later, and we move to part 5, incomplete sentence today. เอาคนที่ยกมือดีกว่าทีมพรีเซนต์ไหมโอเค 630 อยู่ไหมฮะ96กับ97แล้วก็604 ไม่มีนะครับไม่ว่ากันเดี๋ยวทำ96ค่ะมา so do you want me to answer now? Yep, yeah. Okay, so they said that the answer is 7 strings technologies. In the text they said that the slide line ink just moved past us by 3%. That means since the slide line is at 20, well, minus 3 is 17, so it's 7 strings. We have 17%. Good. So for this question, I think it's kind of like you need to read, understand, and listen in the same time. Okay, so it means that you need to category, presentate in each infographic here, and then listen what they need, they want, something like that. So I think it might be a little bit difficult, but anyway, you need to practice listening, and reading at the same time, right? It would be great. Okay, the next one นะฮะไปที่97 97 who want to be a volunteer here? หนูค่ะหนูขอมาเลยโอเคมาครับ 1 2 3 go. Okay, they asked what will the company do in the next quarter, and in the conversation they say clearly that in the next quarter we are going to begin to offer all our expensive packs for free. So the answer should be a B, because it had the keyword the packs for free in them. I see. Just listen, right? And try to paraphrase a bit, just because you can listen or hear some synonym, right, from the listening. But for the reading, right, or the question or answer here might be different word, but it holds for the same meaning here. Good. นะขออีกคิวสุดท้ายละเดี๋ยวเราจะไปทำเซสชั่นถัดไปนะอยู่ I think มาครับผมใครพร้อมอ่านบ้าง ขอคนเดิมแล้วกันเนาะจะได้รันไปเร็วขึ้นโอเคมาเลย 1 2 3 go ใครล่ะหนูใช่ไหมคะใครดีใครครับใครอยากอ่านบ้างยกมือเลยหนูก็ได้ค่ะมายังไม่ได้อ่าน 1 2 3 go ครับ Hello everyone, welcome to your first day at Valencia Culinary Training Center. Your ability to combine cooking skills with health and safety procedures will be crucial for your future career. Here's our training schedule for the next 4 days. Today we will work on basic knife use and food preparation. This is an essential first step in becoming a skilled chef. For the rest of the week, each day will have a different theme relating to the most important aspects
working in the kitchen. We have some celebrity chefs coming in who are highly skilled, and I'm sure you will enjoy working with them. One more thing to remember is we will have a special team. We will have special team lunch on Wednesday that will be prepared by everyone together. All right, 1998 here. No ก็ได้ค่ะ Okay, มาเลย 1 2 3 go. What are the listeners training to be? The answer is C, restaurant chefs. You can notice from the keywords like cooking, kitchen, knife, or celebrity chef. Yeah. Right. So it's all about like you can listen for surrounding word or keyword here. That's it. All right. 99. ใครครับ มีเป้า2 ข้อสุดท้ายละเดี๋ยว move ละไม่มีอะไรมากนะครับจริงๆแล้วคำตอบก็มีอยู่แล้วที่บ้าน หนูได้ค่ะ มาเลยครับผม Okay, 1 2 3 go. According to the speaker, what will the listener enjoy doing? The answer is A, working with a celebrity chef. As the speakers say, we have some celebrity chefs coming in who are highly skilled, and I'm sure you will enjoy working with them. I see. Good. Thank you so much. The last one for today, 100 here. Ah, เดี๋ยวจะจบละนะครับ นี่มาเลย 1 2 3 go. Because in the graphic, we see clearly that food safety and hygiene are on the Thursday, so the answer is C. Right. So you can see like the schedule here, right? Okay, what will happen next, and try to make a relation to the information. That's it. ประมาณนั้นนะไม่มีอะไรมากครับคือพาร์ทนี้ก็จะดีเทลนิดนึงแต่ว่าหลักๆก็คือต้อง get to the point นั่นเองนะครับ I think it's enough. ไม่มีอะไรมากอันนี้เป็นรีวิวนะไปอ่านเพิ่มได้ไม่มีอะไรนะฮะก็คือtip and strategy things like that มาทำโจทย์ดีกว่าครับ part 5 here incomplete sentence ไปที่ข้อ 1ก่อนนะครับ so question number 1 would be like this. Oh god พิมพ์เข้ามาก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอบเข้ามาได้ครับ don't worry be happy ชอบ A ตอบ A. So you can choose the correct answer here and try to explain a bit. Mm-hmm. มีคนตอบ B-boy เดี๋ยวเราเพื่อนตอบสัก5 คนก่อนเดี๋ยวจะได้เช็คทีเดียวเลย B-boy, B-boy, B-boy. All right, so everyone seems to B-boy ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวขอเช็คกันนะ All right, the report showed the overall prices are up 3.1% dot 12 months. Since the last 12 months, during the last 12 months, in the following 12 months, and periodically over 12 months. I'm going to ask 625 are you there? Yes, I am. Yeah, why did you choose B? Because I think it sounds natural for me, like using during the last 12 months. Yeah. All right, it sounds reasonable for this answer, yeah, right? It sounds all right. reasonable. Thank you so much. Okay. So the report show the overall prices are up to
right? It means that it increased 3.1% during 12 months. Okay, let's say if we choose A, since the last month, it means that it starts from a point of time. Is that right? Okay, but for during is kind of a period of time, like for 1 year, for 2 years. All right, but for C, in the following month, it means that you are talking about future possibility here. So I don't think that it's just kind of is correct in this context, just because the report show it means that it happened to this situation already, right? And the last one would be periodically over. I don't think it should be the answer here. So the answer would go for B boy. พิมพ์ B เข้ามาครับ B boy โทษทีนะโอเคสรุปนะครับตอบ B boy นั่นเองนะอันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเราเช็คแค่ว่าตัวไหน make sense นั่นเองนะครับ during the last 12 months ก็คือภายใน1 ปีนั่นเอง good so next question number 2ตอบเข้ามาได้นะครับข้อ 2 acute hearing help most animals sense the approach of thunderstorm long before people what มีคนตอบ A people do people hear people do them people hearing it ถามดีกว่านะฮะ so I'm going to chooseกันพิริยา 090 are you there why did you choose A okay I answer A because อะไร because เพราะว่าเหมือนแบบดูนี่ก็คือแทน here ค่ะแบบไม่ต้องแบบซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ alright นะครับ ถูกแล้วโอเคทุกคนตอบ A นั่นเองนะฮะยังไงตัวนี้เขาบอกว่า acute hearing help most animals sense to approach the thunderstorm long before people เราต้องการ verb นะ we need verb here right so basically you need to understand like what is the previous verb and what is the tenses right tense of the verb here it would be like a present simple tense you can say like acute hearing help most animals sense things like that okay so here if you choose here right here do them or hearing it might not be appropriate for this context right so you need to choose main verb just because people do something and people do would be like refer to the คือหมายถึงว่ามันเป็น verb ที่แบบว่าต้องการใช้นะครับ verb ช่องที่1ว่า present form นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบข้อนี้ก็คือต้องตอบ A ก็คือ people do นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ sense เอาก็ได้เนาะ ไม่น่าจะยากนะครับ alright ไปครับ3-4ดีกว่าอยู่อย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ไม่เคลียร์ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอบข้อสอบไปก่อนมา number 3 and number 4บอกว่า the company expects to see break-even and a 15% share loss in the second quarter, more than approximately, more or less, somewhere between. Expect to say คิดว่าตอบข้อไหนดีครับ more than ไหม approximately ก็ดูเข้าท่านะอยู่ตอบเข้ามาก่อนครับเดี๋ยวค่อยเฉลยทีเดียวเลย deduct somewhere between ก็น่าเป็นไปได้นะ between and อย่างเงี้ยเหรอใช่ค่ะ between ตามด้วย and ถูกไหมครับmore or less ล่ะครับได้ไหม
พยายามแบบว่าให้แบบเลือกทุก choice เป็นไปได้หมดขออนุญาตถามครับปาลิดา609ทำไมหนูตอบดีด็อกอ่ะคือหนูตอบเพราะว่ามันมีคำว่า and นะคะมันเหมือนกับว่าเป็น2อย่างนะคะหนูก็เลยตอบข้อดีเพราะว่ามันเป็น between สองสิ่งbetween ตามด้วย and นะก็ดู make sense นะครับตอบว่ามาก่อนครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะไม่ต้องไป worry นะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะว่ามันตอบได้หลายแบบนะมันตอบได้หลายแบบด้วยเขาบอกว่า the company expectเป็น verb แท้ถูกไหมครับ to see something break even and 50% a share loss นะครับin the second quarter is that right ถ้าเราตอบ more than ลองจับใส่กันนะฮะ more than more adjective than ถูกป่ะควรจะเป็นอย่างนั้นapproximately break even ก็ดูมีความเป็นไปได้เก็บไว้ก่อน more or less ได้ไหม more or less ตัวนี้คือ more is more ถูกไหม more is more or less ไม่น่าได้นะครับเพราะว่าเป็นการ comparative comparison นั่นเองใครที่ดูเรื่องadjective ไม่น่าจะได้เนาะและสุดท้าย somewhere betweenแปลว่าอะไรอ่ะใครทราบบ้าง ให้เวทใหม่นะครับระหว่าง B-boy กับ D-dog ตัวไหนเข้าท่ามากกว่ากันตอบเข้ามาครับมีแค่2 choice นะ approximately and then somewhere betweenโอเคคำตอบนะครับเป็น D dot นั่นเองนะครับเพราะว่า1ก็คือว่าเราต้อง detect ว่าตัวอ่านตัวนี้เนี่ยเป็นแฟนบอยหรือเปล่านะครับถ้าตัวนี้เป็นแฟนบอยนะ ถ้าเป็นแฟนบอยปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ between ก็ได้นะครับจะต้องเป็น finish sentence ตัวนี้ปุ๊บแต่ว่าตัวนี้อ่านตัวนี้เนี่ยเป็นการบอกเป็น as well as นั่นเองว่า 15% share loss เนี่ยคืออะไรโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็เลยลงไปที่ D dog ทุกคนพิมพ์ D เข้ามานิดนึงครับ D dog แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอเปลี่ยนเป็น subject plus verb ใหม่ somewhere between ไม่ใช่ทันทีนะครับทันไหมเพราะว่าตัวอ่านตัวนี้ก็คือเป็น fanboys it means that you need to finish a meaningful sentence first and then you can continue with the other sentence นั่นเองนะครับเคลียร์ไหมครับข้อ4ตอบเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวไอเฉลยให้ แล้วก็สับขาหลอกนิดหน่อยให้มีความสุขAll right, for question number 4, right? Nearly all threes contain a mix of polymers that can burn like petroleum, properly extracted. After, if, when it, like a is, B-boy ส่วนใหญ่ตอบ B-boy เนาะ Nearly all three contain a mix of polymers that can burn like petroleum ก็คือสามารถ burn ได้ if properly extracted contains ถ้าเราใช้ if เนี่ยจะต้องเป็น if conditional sentence is that right หรือเปล่า when ก็ได้ after ก็ดีตอบเข้ามาก่อนนะครับ มีช้อยอื่นอีกไหมลองคิดก่อน
ทุกคนไม่ต้องเครียดนะครับ เครียดไหมเนี่ยไม่ยากขนาดนั้นนะครับอันนี้เอามาโชว์เฉยๆนะฮะ that can burn like petroleum if properly extracted after เป็น process หรือเปล่าลองเช็ค meaning ดีๆงั้นขออนุญาตถามจิตที่ว่า064 are you there Yeah, I'm here. Why do you choose B-boy here Because I think if it's appropriate for the blank, its meaning is sound natural. Reasonable, right? Reasonable. For me. ถ้า after Yeah, it's reasonable. After ได้ปะ I think after cannot feel because after must follow by the gerund. gerund, yeah. When it ล่ะ when ได้ไหม when I think it can feel it, but I should if because I think it's more reasonable. Yeah แล้วก็ is ได้ไหม is โอเคทีนี้พอเราวิเคราะห์โจทย์นะครับทุกคนอันนี้จะยากนิดหนึ่งนะเป็นเรื่อง structure nearly all trees contain a mix of polymers นะครับก็คือประกอบอันนี้เป็น verb แท้ใช่ปะ this is main verb here mixed polymers and then that refer to polymers yeah right can burn like petroleum if properly extracted after when it nearly all trees when it and doesn't work here just because pronoun reference doesn't work cross out นะครับไม่ใช่ is ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เพราะฉะนั้นจะมีแค่ after กับ if ลอง wait เข้ามาใหม่ครับ after ไหมแต่ after fixed pattern ก็คือ after ตามด้วยnoun หรือ gerund ใช่ right เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยลงมาที่ b-boy พิมพ์ b เข้ามาครับทุกคนเริ่มเครียดนะไม่ต้องเครียดนะครับเราเก่งอยู่แล้วนะฮะคร่าวๆนะครับข้อสอบไม่ได้ยากขนาดนี้แต่ว่าให้เข้าใจ structure so I just want all of you to understand the structure first just because it can be flexible but anyway you need to understand the basic form of it first that's it ไปที่ next one นะครับข้อ5กับข้อ6ครับผมquestion number 5 here the executives pointed to immigration blank ... the biggest drivers of the domestic market as leading rather than as one of the biggest driver resulting อันนี้ไม่ยากครับผมจัดมาเลยตอบเข้ามาครับนี่ ขอถามชริดาอยู่ไหม Are you there Why you choose C I think it's the most appropriate because it is like a superlative the biggest one of the biggest yes all right good thank you so much โอเคนะครับคำตอบของเราแล้วเนี่ยข้อนี้ก็คือมองแป๊บเดียวเนี่ยพอเราทำข้อสอบโทอีกเราก็ต้องมองแบบ30 วิตอบนะฮะ okay good so the executives point to immigration blank as one of the most drivers of the domestic market สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเราวิเคราะห์นะฮะหมายถึงว่า when you analyze the sentence you need to detect main verb here point to this is the main verb immigration this is object so it's complete form already it means that the next of wording would be like descriptive ก็คือต้องมีเป็นส่วนขยายเช่น as one of the biggest drivers so you can detect here the biggest driver would be like plural form so the phrase here would be one of the most smart students one of the most effective manipulations that's it right if you choose here as leading as ก็ได้แต่ว่า leading ไม่ให้เพราะว่ามันเป็น plural form ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น adjective เนาะหรือว่าเป็น present participle ฉะนั้นมันไม่ลงนะครับ
rather than compare between the two resulting it means which result or that result here okay so the answer may go for C cat พิมพ์ C พิมพ์คำว่า as one of ดีกว่า as one of เข้ามาครับ สรุปตอบ C นะอยู่ยังไม่มีข้อหลอกนะครับวันนี้ plain ใช่ป่ะอีกสักข้อนึงครับข้อ6นะครับ as one of ไปแล้วนะฮะ the best known of all Arctic birds blank สักอย่างหนึ่งนะครับบอกว่า are bird watchers favored by a favorite of favorite to favorite of ตอบข้อไหนดี A ก็ได้ D ก็โอเคนะตอบก่อน มีคนตอบ A ด้วย ส่วนใหญ่ตอบ A แหละว่าขอถามหน่อยได้ไหมใครอยากตอบบ้างระดาได้ไหมระดา why you choose A okay so คือไม่แน่ใจว่า A หรือ B แต่คือรู้สึกว่าถ้า B มันจะถ้าเกิดแบบ Perfectionist a favorite of คิดว่ามันน่าจะต้องแบบมีแบบ the favorite of เนาะบอกแต่ว่า bird watcher เป็น plural form ก็เลยไม่น่าได้ใช่แล้วก็คือไอตัว Perfectionist คือถึงจะมันมี S เพื่อแสดงว่ามันแบบเป็นกลุ่มเป็นเหมือนชื่อสายพันธุ์แล้วแต่ก็รู้สึกว่าใช้อะมันก็ยังแบบไม่น่าได้เนาะนั่นเลยถามเพื่อนดีกว่า ใครอยากตอบอีกถ้าไม่ตอบ A ลองให้เหตุผลก่อนได้เดี๋ยวไอให้เหตุผลให้นะครับขอถามราชพฤกษ์ได้ไหมครับมาครับคิดว่าเป็น passive voice ครับ passive voice หมายถึงว่าถูก flavor ถูก flavor มันเขาบอกว่า the best known of all Arctic birds ก็คือเป็นที่รู้จักกันดีว่าเจ้าตัวเนี้ยเจ้ากลุ่มผมเนี้ยครับเป็นที่ถูกชอบมากกว่าถ้าเป็นอยู่ในรูปของ verb นะครับคิดว่าใช้ favorite เฉยๆไม่ได้หรือว่าใช้ favor เฉยๆไม่ได้มันไม่ได้ชอบตัวเองมันต้องถูกชอบโดยใครโดย bird watcher โอเคเฮ้ยสนุกนะครับมีอีกไหมมีใครให้มากคนนี้ไหมฮะ ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวคืออยากให้เราแชร์ด้วยกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ structure มันอาจจะมองยากนิดหนึ่งนะครับโอเค alright good the best known of all the Arctic birds ในที่นี้ตัวที่ดีที่สุดก็คือเป็นชื่อสายพันธุ์ตัวนี้ถูกไหมฮะซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็คือ bird watchers ก็คือเป็นคนถูกไหมครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยสมมติเราบอกว่า favored by เนี่ยมันจะต้องถูกกระทำถูกไหมฮะ let's say ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำว่า favor ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น expression ของสมมติว่า favor คือชอบถูกไหมฮะถูกชอบโดย bird watcher ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย verb ที่เป็น passive form เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบneed something it means that หมายถึงว่าต้องการกรรมมันเองนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็น structure กลางๆก็คือตอบ favor of the dog งงไหมฮะหมายความว่ามันถูกเป็นที่ชื่นชอบของคนที่ชอบดูนก alright นะฮะส่วน a favor ไม่ได้นี่คือarticle a มันไม่ได้ favorite to ก็ไม่ได้ก็เลยตอบ the dog ทุกคนพิมพ์ d เข้ามาครับ d dog เข้ามานิดหนึ่ง d dog เข้ามาไม่เกี่ยวกับ passive voice นะเพราะว่าเป็นประโยคทั่วไปเฉยสู้ๆนะสู้ๆนะครับไม่เคยเจอ favor of มาก่อนเลยค่ะหมายถึงว่าแบบเขากำลังจะบอกว่าแบบมันคือที่ชื่นชอบเฉยๆนะครับแกงหม้อใหญ่เฮ้ย I'm sorry ไม่อันนี้คือแบบรีวิวให้อยู่ดูข้อสอบจริงไม่ได้ยากขนาดนี้แต่ว่าอยากให้เข้าใจ structure นะครับโอเค good thank you so much for your kind participation next one ครับผมไปที่7 กับ 8อยู่ number 7 and number 8อันนี้ไม่ยากกลาง
So number 7 wire stop blank start work in the evening อันนี้ไม่ยากครับต้องตอบเป็น G doc the staff worked in the evenings has been checked was checked was being checked checked was being checked ขออนุญาตถามครับผมกันพิรยาอยู่ไหมฮะอีกครั้ง หนู Again อีกแล้ว please เหรอคะ เพราะว่าสายตาไอลงไปที่ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ หนู ทำไม ตอบ ว่า ข้อดีนะคะ เพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าแบบในตอนนั้นที่แบบกำลังเช็คอยู่อะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะครับ thank you so much งั้นขออีกสักคนหนึ่งดีกว่าครับขอคนที่พิมพ์เข้ามานะเพราะว่าดู ready to go นะครับคนที่พิมพ์เข้ามาแสดงว่าแบบอยากเรียนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนไม่ได้อยากเรียนนะโอเคพัทมนอยู่ไหมฮะพัทมนคิดว่าทำไมตอบ G doc อยู่อันนี้ถูกแล้วนะครับทุกคนตอบถูกแล้วแค่อยากฟังเฉยไม่เป็นไรโอเค wire ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคำที่มันเชื่อมระหว่าง tense คู่ใครที่ present เรื่อง tense เนี่ยจะ get to the point ตัวนี้ดีๆซึ่งมันจะมากับ passive form ถูกไหมฮะ wire the stop blank right the staff work in the evenings that's it ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ has been checked เนี่ยจะเจอบ่อยในอีเมลแต่ว่า context นี้ไม่ได้เพราะมันมีคำว่า wire right was checked passive form นะครับแล้วก็ check ตัวนี้ cross out ไม่น่าใช่ staff work stop passive form for sure is that right was being checked ตัวนี้ต้องเช็คว่า tense คู่ที่ตามมาเนี่ยคืออะไรบ้างก็คือ verb ตัวนี้เป็น V2 right verb ช่องที่2เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น was being checked ทุกคนพิมพ์ G doc เข้ามา happy นะครับอันนี้ไม่ยาก sorry นะครับ D doc เลยนะฮะพิมพ์ D เข้ามา อีกข้อหนึ่งครับ number 8 here on March 1st 1867 instead of Nebraska blank the union when President Andrew Johnson's veto was overridden oh god ลองดูนะครับ structure ก็แปลกๆขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่น่าจะยากมีคำว่า was admitted to had been admitted to has been admitted to was being admitted to was overridden was being admitted was admitted ปวดหัวเนาะ เดี๋ยวให้ไปพัก มีคนตอบเข้ามาหรือยัง being admitted to ก็ได้นะครับต้องเช็คmeaning ดีๆนะครับ state of right union when president when was overridden state union เป็นถูกกระทำถูกไหมครับเป็น passive form is that right เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็น was admitted to was being admitted to ต้องไปไล่ story อีกทีหนึ่งครับว่า เด่นหรือเปล่ามีคนตอบ B ขอถามปาลิดาหน่อยได้ไหมครับได้ค่ะทำไมอยู่แล้วก็อาจจะแชร์ให้เพื่อนฟังโอเคว่าไงถ้าหนูจำไม่ผิดก็ในเรื่องของhad been verb 3อะไรเงี้ยมันน่าจะใช้กับเหตุการณ์ที่สิ้นสุดไปแล้วอะค่ะใช่ค่ะเกิดขึ้นแล้วก็แบบสิ้นสุดไปแล้ว
แต่ว่าหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันค่ะข้อนี้ อย่างที่หนูบอกหนูบอกว่าหนูเดาไปแล้ว เฮ้ยดีนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าแค่เช็คความเข้าใจข้อนี้น่าสังเกตนะเรามอง structure ก่อนก็ได้ครับทุกคน on March นะครับเป็น past form แน่นอนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน past form is that right the state of Nebraska เนี่ยน่าจะเป็นชื่อเมืองสักอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็น story เป็น history เบาๆนะครับ the union when president เราโฟกัสที่คำว่า when president Andrew เนี่ย was overridden it means that ตัวไหนเกิดขึ้นก่อนแล้วต้องไปเช็คระหว่าง state เนี่ยต้องเป็น passive อยู่แล้วซึ่ง choice ที่ให้มาเป็น passive หมดเลยถูกไหมแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราต้องเช็คว่าอะไรเกิดขึ้นก่อน when คนนี้ overridden อะไรเกิดขึ้นก่อนครับคำว่า overridden แปลว่าอะไรใครทราบบ้าง ต้องเช็ค Google ก่อนใช่ไหม พิมพ์เข้ามาครับ overridden what does it mean มันเหมือนจะแปลว่าชนะอะไรสักอย่างนะคะถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าเมืองเนี่ยคนนี้ชนะปุ๊บเมืองต้องเกิดขึ้นก่อนหรือว่าเกิดขึ้นหลังถึงชัยชนะจะคืนมา let's say ว่าสมมุติว่ามีการfight เขาจะถูก nominate ก็ต่อเมื่อเขาได้รับชัยชนะก็ต่อเมื่อเขาได้อะไรมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ไหนครับ มีคนตอบเข้ามาแล้ว thank you so much นะครับต้องเป็น had been admitted to ทุกคนพิมพ์ B เข้ามาครับ B boy เข้าใจว่าเพราะว่าเป็นเรื่อง sense นั่นเองนะว่าsomething happen first and then next thing happen and later alright B boy เข้ามาครับB boy นะครับลองไปทบทวนดูนะไม่ worry นะครับ everyone คิวสุดท้ายละเดี๋ยวเราจะเครียดไปมากกว่านี้ไม่ต้องทำวุ้กันมา9 กับ 10ครับผม So for question number 9, right? Dot or blank here. At the end of years, results were published. The managers got their business. When, why, because, and if. ลองตอบเข้ามานะครับตอบเข้ามาได้นะครับไม่ต้องไป worry ว่าผิดถูกเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้แบบ get to the point เพราะข้อสอบเนี่ยอาจจะง่ายยากและปานกลางมันจะเป็น mix ถูกไหมฮะแต่ว่าในส่วนของ TOEIC จะเป็น business context เราไม่ต้องไป concern มากแต่ว่าอย่างน้อยก็เข้าใจ structure ก็จะทำข้อสอบได้ดีขึ้นwhen ไหม when หรือว่า wire manager got their business were published ด้วย if ได้ป่ะ if because มีคำว่า A ใครตอบ A เข้ามา when นะครับส่วนใหญ่ตอบ A นะครับพรพิชาทำไมถึงตอบ A อยู่ why when นะครับ were published got business ก็ถือว่าถ้า when ตัวนี้ก็เท่ากับเป็นโอเค let's say ว่าตัวนี้น่าจะเป็นการ check if conditional sentence เราตอบถูกแล้วนะครับคือตอบ when แต่ว่าเดี๋ยวให้ define ไปอีกนิดนึงก็คือว่าสมมุติเราเห็นตัว tense เหมือนกันนะ were published got their business เท่ากับว่าเป็น reality ถ้าเป็น reality เราไม่ควรใช้ if โอเคไหมอย่างเช่น when you come to study with me you understand the grammar อันนี้เป็น reality ถูกไหมครับเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นif ตัวนี้เนี่ยจะเป็น possibility จะเป็น50-50 alright เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายคือต้องลงไปที่ when หรือไม่อีกครั้งสมมติว่าเราจะเขียนเป็น business context เนี่ยyouควรจะใช้คำว่า when ถ้ากรณีที่เรา mention 100% possibility นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ if เนี่ยคือยังไม่ได้ make sure นั่นเองว่าจะได้หรือไม่ได้ let's say เป็นอย่างนั้นทุกคนพิมพ์ A เข้ามาครับ A ต้อง A แล้วแหละนะและคิวสุดท้ายครับผม number 10 here found around 1075
or colonial is considered the oldest blank settlement in the United States อันนี้เป็นการ word order เฉยไม่ยากครับ continuously occupying continuously occupy constantly manipulating constantly manipulated อ๋อ ตอบอะไรดีอ่ะมีคนตอบนะตอบได้นะครับ occupying ก็น่าจะได้แต่ต้องไปเช็คนะ settlement เป็นคนหรือเปล่า occupy ไหมตอบมาก่อนนะครับ in the United States occupy คือการครอบครอง manipulate แปลว่าการควบคุมเป็นไปได้หมดเลยยูทำไงดี B-boy AB นะครับมีคนตอบ AB ขอถามคนที่ตอบ AB ได้ป่ะปาริดาทำไมยูตอบ AB อ่ะใช่หนูไม่อันนี้หนูไม่มั่นใจก็คือหนูไม่มั่นใจเหรอหนูคิดว่าคือถ้าเอาแค่ตัวหลังอะค่ะมัน occupy กับ manipulate ใช่ไหมคะหนูคิดว่าน่าจะเป็นคำว่า occupy น่าจะโอเคกว่า manipulate ไม่น่าได้เนาะค่ะแล้วก็ส่วนคำข้างหน้าแล้วก็ ing แล้วก็ ed อันนี้หนูไม่มั่นใจค่ะก็เลยตอบ a b ไปหนูไม่มั่นใจ A และ B ใช่ไหม เพื่อนตอบแต่ว่าเดี๋ยวนะห้ามทำโจทย์แบบมี2ช้อยนะครับเพราะว่าวันจริงเนี่ยพอเราอยู่ฝนตอนไปสอบโทอีกเนี่ยถ้าฝน2ช่องคือเขาไม่ตรวจให้เลยนะงงปะนะฮะโอเค just kidding ไม่ใช่ว่าอันนี้ remind ไว้เผื่อว่าแบบบางคนไม่มั่นใจทีนี้มาดูกันนะครับสังเกตนะครับคำศัพท์ที่ให้มาเนี่ยใกล้กันหมดเลยแต่ว่าข้อนี้เราต้องเช็คในเรื่องของ settlement นะฮะ settlement ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นobject is not that person right เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น settlement ที่เป็น object เนี่ย manipulate ใช้ไม่ได้ทันทีเพราะ manipulate เนี่ยใช้กับคนสมมติว่า I manipulate you ควบคุมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ manipulated it means that you refer to a person เพราะฉะนั้นเรา cross out เลยครับ CD เหลือ A กับ B ทีนี้ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าoccupy it means occupy แปลว่าครอบครองใช่ปะoccupy ถ้าเติม ed แปลว่าถูกครอบครองสมมุติว่าเติม ing มันแปลว่ากำลังครอบครองหรือว่าแบบ action ongoing แต่ว่าในที่นี้ text ให้มาเป็น passive form ดังนั้นคำตอบลงไปที่ B-boy ปรบมือให้ตัวเองเลยครับ B-boy พิมพ์ B เข้ามาครับ vocab ดีกว่านะครับปวดหัวละนะใช่ไหมใครอยากเรียนไป vocab ไหมครับพิมพ์ A ถ้าพิมพ์ vocab ดีกว่านะครับอันนี้คือให้อยู่ทบทวนดูแล้วกันนะครับข้อสอบไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าไอจะต้องแบบพยายาม gain attention เพื่อให้คลาสมัน interactive นิดหนึ่งgood สรุปตอบ B-boy นะครับ everyone alright any questions so far มีคำถามไหมเอ่ยถ้าไม่มีแล้วขอ move ไปที่vocab นะครับเดี๋ยวขอ skip ไอ้ part 6นิดหน่อยไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราไปทวนเอาก็ได้เพราะ text completion ก็คือเป็น matching เฉยๆ Okay so I'm going to move all of you to do the vocabulary test here อันนี้ไปทวนได้นะครับไม่มีอะไรเลยโอเคone two three go วันนี้เลิกเร็วนิดนึงSo this is the vocabulary here for week 5 here effectiveness efficient economical elderly embark emphasize encourage enduring enhance enterpriseเลขใครเลขมันเข้ามาเลยครับผมขอทีม present standby ด้วยนะครับวันนี้น่าจะเลิกเร็วกว่าอยู่เลิกเร็วได้ไหม ก่อน4 โมงได้ใช่ไหมครับไม่มีปัญหาใช่ปะ
พิมพ์เข้ามาเลยครับ ไม่ผิดนะครับพิมพ์เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวทีม present cap แล้วก็พิมพ์คำว่า done เข้ามานะอยู่ใครสามารถท่องคำศัพท์พวกนี้ได้นะครับโดยเฉพาะ synonym เนี่ยไอมั่นใจว่าอยู่ได้อยู่ละ700เริ่มครับที่นาทีที่สักครู่นะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนรัดาเป็นคนแรกอีกแล้วนะ stand by number one all the time นะครับดีมากนาทีที่40นะครับเพราะฉะนั้นทีมแคปทำงานที่15 and 40คำศัพท์พวกนี้เนี่ยให้เราไปจำแล้วก็ผ่านการเขียนนะครับ so I would say that if you want to improve your range of vocabulary, so it means that you need to write a new word into practice, okay? But for a TOEIC test, just remember, because I don't think it might be a little bit hard, but I would say that if you want to expand your vocabulary, you need to write and make it in daily, yeah. คำศัพท์ยากๆอยู่นะจดมาเลยนะครับของเราเสกใหญ่ทุกคนต้องพิมพ์คำศัพท์นิดนึงนะครับเพื่อ generate คำศัพท์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะเสกเราคือ class คือ around the world มากนะครับ class นี้ 3OT ของเราให้เวลาพิมพ์ก่อนนะครับคิวละประมาณ 3-5 นาทีคำศัพท์เยอะมากเดี๋ยวต้องอ่านให้ฟังนะครับเผื่อว่าเราจะได้จำ alright so launch take off productive methodical capability efficiency business firm good or capable productive improve capable potent increase up to good inexpensive inspire affair appreciate adequate คำศัพท์ดีทั้งนั้นเลยนะฮะ effective retirement reiterate sorry recalculate ไปทำโน้ตเลยนะครับว่ามีคำศัพท์คำไหนบ้างหรือไว้ก็แบบว่าทีมแคปมาหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ต้องรอเพื่อนก่อนโอเค capability potential potency accentuate คำศัพท์จะวนนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะจำได้แล้วเพราะว่าเป็นวีค5ละเดี๋ยวให้เวลา capture นะครับ cap เสร็จแล้วปุ๊บ done เลยนะครับ copy ก็ได้ทำยังไงก็ได้เดี๋ยว I move ไปหน้า2done ยัง done thank you so much fun next slide here 1 2 3 go มาครับ 5.2 here enthusiastic equivalent entitlement evaluate examination excursion expectation expenditure exploration and expansion hereชาริดาเป็นคิวแรกของหน้า2นะครับ thank you so much
พิมพ์เข้ามาครับ expand คำศัพท์กันเยอะๆนะฮะ synonym นี่สำคัญมาก All right. Let me check first. ขออนุญาตเช็คในโย comparable reciprocal inspection examination investigation enlargement inflation inspection scrutiny good เห็นไหมคำศัพท์เนี่ยมันจะ generate auto เลยนะครับ supposition assumption good ไปท่องไปทวนนะครับพิมพ์อะไรมาต้องจำไม่ได้นะ presumption anticipation identical good นะครับไล่มาเลยครับช่วยกันนะเราจะได้แบบรู้คำศัพท์เยอะขึ้น observation check up expedition journey investigation พิมพ์ได้ไม่ผิดนะครับพิมพ์เข้ามาเลย don't worry แล้วก็ลองไปเทียบนะครับ day 1 day 2 day 3 day 4 day 5 how many vocabularies in hand crush ถ้าทุกคนพิมพ์แล้วบังคับยกมือนิดนึงครับลืมบอกเลยนะครับ raise your hand please I just want to count how many of you คนที่พิมพ์เข้ามาแล้วยกมือขึ้นมาเลยโอเค goodถ้าไม่มีแล้วให้ทีมแคปทำงานเลยนะ crush ตอนนี้คือ 15:47 นาทีน่าจะ4 โมงไปครับทำไม่ได้ดีมากเสร็จแล้วยกมือขึ้นมาได้เลยนะครับตอนนี้ครึ่งทางละโอเคเดี๋ยวรอดันก่อนดันเก่งมาก thank you so much fun next one 1 2 3 go มาครับ 5.3 here facility failure right failure flexible fluctuate forecast foreign functional fulfillment frankly faulty 1 2 3 go นี่โอ้ยแสดงว่า rank number 1เนี่ยไม่เท่ากันนะเนี่ยพิมพ์อะไรมาต้องไปจำด้วยนะครับ อันนี้คือโจทย์ยาก
ดีงามว้าว surprise แสดงว่าอยากไป before we go แล้วใช่ไหมฮะ so everyone ready for before we go right โอเคพิมพ์เข้ามาได้นะครับบังคับทุกคนนิดนึงนะครับคำศัพท์นี้สำคัญมากนะครับก็indirect teaching แต่ว่า I think is useful for all of you that you can review some kind of vocabulary here ปกติแล้วพอเราเรียนคำศัพท์เนี่ยต้องฝึกแต่งประโยคนะครับแล้วก็ต้องรู้จัก synonym แล้วก็ต้องอ่าน Cambridge Dictionary ไว้เยอะๆจะดีที่สุดนะฮะแต่ว่าcutting point หรือว่า shortcut ของเราเนี่ยสำหรับคนที่เตรียมตัว TOEIC คือ memorize นะครับ memory ไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย list คำศัพท์ออกมาปุ๊บหา synonym เลยจบแค่นั้นดันยังอย่างนั่นเองนะเดี๋ยวรอเพื่อนดันก่อนพิมพ์เข้ามาได้นะครับยูแล้วก็ฝาก10 คนที่ present รวบรวมให้หน่อยนะครับแล้วก็ทิ้งยูส่งไฟล์ใน Line PDF ไฟล์นะครับแล้วก็Google Classroom ด้วยนะครับ Done. Thank you so much fun. So the last session for today is all about before we go. I think it's enough for all of you. Right, noun and verb here. วันนี้จะเริ่ม advance ขึ้นนะครับยังไงลองมาดูกันเขาบอกว่าให้เลือกมา1 ใน 3แต่ว่าใครเลือก A สมมติเราเลือกข้อ1เนี่ย lion to row dog barking อยู่ต้องแต่ง2 ประโยคครับผมโอเคไหม นั่นหมายว่าทุกคนจะเลือกข้อ3ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือเป็นคำที่มันจะ fix มาด้วยกันอันนี้ snow falling I พิมพ์ผิดนะครับ cross คำว่า W ทิ้งนะครับแล้วก็ plane took off หมายความว่าถ้ายูเลือกข้อ1ต้องแต่งมา2 ประโยคนะถ้ายูเลือกข้อ2ประโยคเหมือนกันและถ้าเลือกข้อ3ซึ่งเป็น context ที่ดู negative นะครับ alright okay so if you're ready just type a meaningful sentences here 1 2 3 go ทุกคนเคลียร์นะเข้าใจใช่ไหมครับ Do you understand what I'm saying here อาจารย์ครับข้อ2 snow อะไรนะ snow are falling ตัด W ทิ้งครับผมมาฮะแล้วก็ see you next week bye bye นะครับ happy ว่ากันไปยกมือขึ้นมาก่อนนะครับทุกคนไม่มีคนยกมือแล้วหรออาจารย์คะข้อ2คือตัด WA ออกใช่ไหมคะใช่เป็นsnow falling yep และเราต้องใช้มันในฐานะ noun ใช่ไหมคะ yes เพราะว่าถือว่าเป็นไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราสามารถเขียนเป็นประโยคใหม่ไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นทำหน้าที่เป็น noun ก็ได้เหมือนกันใช่ครับ
นี่มีคนพิมพ์เข้ามาแล้ว see you next week เลยนะครับ thank you so much alright dog barking is disturbing me yeah good พิมพ์เข้ามาครับคนละข้อ2 ข้อนะครับ yeah เก่งมากเลยแต่งประโยควันละนิดครับทำวันละนิดวันละหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราก็เป๊ะขึ้นก็700ยกเสร็จแฮปปี้ถ้าได้700ภายในเทอมนี้ก็ไม่ต้องเรียนตัว2แล้วใช่ปะ หมายถึงว่า30เท่าไหร่นะ304เหมือนศูนย์โทอีกเขายังไม่เปิดสอบอะค่ะอาจารย์ แต่มีคนมายื่นคะแนนแล้วเนี่ยเห็นเหมือนอาจารย์ต้องส่งรายชื่อเป็นคะแนนเก่าที่ยังไม่หมดแบบว่าหมดอายุ2 ปีอะค่ะก็เลยแบบว่าหมายความว่าเราต้องไปรอไปสอบเองด้วยเหมือนกันถึงจะยื่นได้ถูกไหมหรือว่ายังไงใช่ค่ะโอเคI hope everyone can do the TOEIC test TOEIC test ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันต้องเร็วพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย prepare is a key พิมพ์เข้ามาครับใครอยากไปเล่น TikTok นะครับก่อน4:30 ตอนนี้กี่โมงละบายบายได้นะครับ see you next week เลยถ้าพิมพ์มาแล้วนะแต่ว่าบังคับทุกคนนิดนึงนะครับอยากให้create กันเข้ามาเราจะได้ทราบว่าyou understand what the lesson require you to understand นะครับbomb went off alright ส่วนใหญ่ก็จะเลือก bomb went off ระดาพิมพ์เข้ามาว่า snow falling good นะฮะรู้สึกว่าหลัง midterm นี้ไอจะให้เลือกadjective plus preposition จะมี list ให้แล้วก็ให้เรามานั่งแต่งนะครับอย่างเช่นคำว่า satisfied with afraid of แล้วก็ run ออกมานะครับเป็น10 คำทีนี้เนี่ยอยู่ก็เลือกตามเลขเหมือนเดิมแล้วก็แต่งเข้ามานะครับ before we go เพราะว่ามันจะเจอในข้อสอบ TOEIC อยู่แล้วsee you next week เลยนะครับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วไม่ต้องรอเพื่อนนะ หรือว่าต้องรอต่างคนต่างอยู่บ้านใช่ป่ะโอเคพิมพ์เข้ามาได้นะครับตอนนี้ยังมีเมมเบอร์อยู่ใน Zoom แน่นพอสมควร bombs went off นะครับ bomb went off ก็เยอะเหมือนกันgood
thank you so much see you next week เลยนะครับ yeah good พิมพ์ง่ายๆเลยครับเอาให้แบบว่าเคลียร์คัทเลยว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง เย้เหลืออีกกี่คนครับตอนนี้10 กว่าคนนะครับพิมพ์เข้ามาก่อนนะก่อนไปยูต้องบังคับพิมพ์นิดหนึ่งนะฮะAll right, so the students are 6 students, right? เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับ Yeah, good. วิลาวันพิมพ์เข้ามาแล้ว See you next week ได้นะครับพิมพ์เข้ามาแล้วก็ happy บายบายนะครับ ฝากทีม present ก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะวิกหน้ายังมี present อยู่โอเค good นะครับก็กี่คนเหลืออีก 2-3 คนนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วพิมพ์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวไอจะปิด session ละ Okay, thank you so much fun for today class see you next week เลยบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ